Кест-кеста хьахаво вай кху деношкахь и дош нохчийн мотт иза ларамаза а дац. ХӀора а шарахь вай махкахь билгалдоккху цунна леррина дезачу дийнан терахь. Амма цу цхьана дийно вайна тӀедожадо бӀешара жоьпалла, хӀора а баттахь я кӀирнах цкъа цунна тидам бар. Нохчийн меттан юкъараллехьа хадош болу мах а, цо кхочушден декхарш а алсамдалийтархьама. Тхан съёмочни тоба хилира нохчийн меттан юкъарчу филологийн институтехь студенташа лекцешкахь бечу белхан тидам баран Ӏалашонца. Кхузахь институтан куьйгалхочо Керимов Махдана нохчийн меттана боккха тидам беш хилар къайле яц цхьанна а. Тахана вайн таро хир ю цигахь хиллачу цхьаьнакхетаран сурт ган. Вай паччахь кхеташ верг, цунна гуш дерг хӀун ду аьлча, мотт боцург къам дац, маттаца доьзна ду ша долу хӀума, культура а цунца доьзна ю, дахар а цунца доьзна ду. ТӀаккха хӀара университет, ас куьйгалла деш долу дакъа нохчийн маттан юкъара филологийн институт аьлла цӀе йолуш университет дакъа ду хӀара. ХӀокху чохь кечбеш бу нохчийн маттан хьехархой, нохчийн матта кхана хир болу Ӏилманчаш, нохчийн мотт талла беза нах. Цундела тахана уггар коьртаниг хӀун ду? Нохчийн мотт бийцар. Цу хӀуманна вайна масал гойтуш верг вай республикан паччахь, вай республикан куьйгалхо ву. Тахана институташ, академеш яьхна болуш наха буьйцур бац цо санна хаза а, цо санна кӀорга а нохчийн мотт. Ас и даима студенташка олуш ду, вайна и масал гуш ду. И мотт муха беза беза, и мотт муха бийца беза. Цунна Дас Дала гечдойла, цунна Ахьмад-Хьаьжас буьйцура нохчийн мотт, хаза а буьйцура, цӀена а буьйцура, муьлххачу аудитори чохь а буьйцура. Тахана Рамзанас и мотт вайна ма-гарра, муьлхха а хьаькам валахь, муьлхха а форум елахь, хаза буьззина корта айбина, вай мотт буьйцу, вай мотт кхайкха а бо, вай мотт хазалла а гойту. Шуьга ду маршалла, хьомсара накъостий, Дела хийла ирс хуьлда Ӏад Ӏелаш шу ховший, шу оьзда гӀиллакхаш даймехкан безам бу, барт болуш гулдалар сан дагна хаза ду. ЦӀеххьанчу орцано сихонца айвина, кхочучу ницкъаца накъосталла дан лиъна, даймехкан декхаро гӀаттийна вогӀу со, шен дикачу кӀенташка дӀаала боху цо. Челакх ойланаш шен коьртехь сецаеш, чохь чӀана эшийна шу дагна вас ца еш, массанхьа Ӏу хилла шаьш хала кхиийна, и къена шайда тергалве боху цо. Хеназ самайуьйлуш меттан мотт шу хуьйцуш, мерзачу набарна агана гӀаш ца туьйсуш, доьзалан хьашташ хеназа къежйина, хьомсара шайнана йиц ма е боху цо. Хьаша-да оьздангалла лаьттинчу хӀусамашкахь, яхь йолуш кхиийначу шен дикачу кӀенташка, бехачохь, дуьйцучохь боккхачу когаца, сийлахьчу даймехкан сий айде боху цо. Де доьхна Ӏаьржачу халоно хьаьвзинчохь, мацалло бӀарздина гӀелонан кӀел дуьсучохь, бохамна, харцонна юьхь-дуьхьал хӀиттинчохь, собарехь, стогаллехь ма довла боху цо. Хало тӀехӀоьттинчохь стогаллехь хьо валахь, хьайн мехкан сийларо ахь хьайн дог кхоадахь, хьомечу хьайнен муьхь сибат ахь дицдахь, ша даймохк къинтӀера бер бац боху цо. Шен белхашца Ӏилман гонашкахь дика вевзаш волчу философин Ӏилман доктор, профессор Керимов Махдана гергарчу хенахь нохчийн мотт кхиийтархьама леррина цхьамогӀа ойланаш йовзийтира тхуна. ХӀара вай гӀала, хӀара вай нохчийн республика юьхь ю, хӀара вай коьрта шахьар ю, хӀара хьо гӀали чу хьо араваьлча, делахь, я Нохчийчохь ву техь, я Голливудехь ву техь, я Москвахь ву техь аьлла, стаг кхетар воцуш, хӀуманаш дуккха а ду, дӀо бӀовнаш ца гича, масала, кхин а цхьацца билгалонаш вайна ца гича. Со хӀун ала гӀерташ, туька елахь а, государственный учрежденешкахь мелла а хийца йолаелла уьш. Туьканаш, хӀун нах дина, Голливуд, я Париж, я Море улыбок, я йоцуш цӀе яц-кх. Даже вай гӀиллакхашца а, вай Ӏадаташца а ца йогӀуш йолу цӀераш. Ас, масала, пачхьалкх уровне вопрос хьала а айдина, и цӀераш нислучу а, тарлучу а нохчийн дешнашца, шира дешнашца, хаза дешнашца. Юха вай и мотт керла а боккхуш, оцу матта хазалла а гойтуш. хазахеташ цхьа стихотворени ахь тахана дешча хӀун хир ду? Муха хир ду? Ахь бехк ма биллалахь, ас яздо алий, сел кӀеззиг евзийча хьайга сан юнаш. Яздеш бен хилац кхин сан паргӀат долий, Ӏалац кхин ца олуш цхьа кӀеззиг дешнаш. Цул а сов суна хьо сайн седа хета, сайн дуьхьа сайн дегнах хьаьллина седа, цундела суна хьо кхийра ца хета, сан даг чохь безамийн гергарло къеда. Ма луъу тешалахь шу юьртахь шераш, дохуш со Ӏийнехь а тап аьлла тийна, сан са, сан дог-ойла, сан дегӀан пхьенаш, массо а минотехь дара хьох ийна. Леррина хьо хӀетахь гӀайгӀане йоьжна, яра шайн везачу дадех а яьлла, цундела вайн яртийн гӀиллакхе оьзна, ас собар дира тӀаккха къайла а ваьлла. Ткъа хьуна мичара дагахь а вацара, хьо езар тӀехдаьлла гӀурташ деш Ӏийриг. Ахь тергал ца дира, ас гӀиллакх лацар, битира ахь гӀала, хьо езна лийриг. Вай маьждиг чохь а, аудитори чохь а, ишколехь а и мотт бийцарх, и мотт бӀаьргаца лоцуш, хьуна гуш ца хилча, лелаш ца хилча, и хӀума мелла а дагах кӀезиг кхета аьлла хета суна. И хӀума дайш йолуш дара, далур долуш дара, дича дика а дара. Тахана кхана а ца деш, селхана а томара а дина чекхдаьлла хила дезаш дара. Ткъа и шадерг куьйгалхочо де бохуш дан дезаш дац, хӀунда аьлча Рамзан Ахматовича вайна некъ гайтина. Рамзан Ахматовича и мотт шен хила безаш эгӀан тӀе дӀа а хӀоттийна. Цул тӀаьхьа беш болу болх и массо а шен-шен уровнехь, юьртдас шен уровнехь, райондас шен уровнехь, министр валахь, директор валахь, шен-шен кепехь и хӀума нисдеш дӀадахийтича, тӀаккха вайн нохчийн мотт хила ма-беззара пачхьалкхан мотт хир бу, оьрсийн маттаца нийса лелар бу. ХӀокху чуьра арадолуш долу кехат далахь, арадолуш долу телевиденин сюжет ялахь, кхин ялахь, и оьрсийн маттахь ца хилча ер яц, хӀунда аьлча оьрсийн мотт тахана вай Россин пачхьалкхан къомаш юкъахь юкъара мотт бу. Амма вай чохь лелаш долу хӀума вай вай маттаца лелийча, хӀунда аьлча тахана 100 проценте дӀагӀоьртина дукхах долу адам хӀокху чохь дерг нохчийн мотт буьйцуш ду. Ас ца боху, гӀумкийн маттахь а хила деза вай цхьацца долу хӀумаш. Нухойн маттахь а лело деза вай, хӀунда аьлча уьш вайца Ӏаш бу, вай вежарий бу, вай махкахой бу. Делахь а коьрта берг нохчийн мотт бойла а хууш, вай массеран а цӀе чеченский народ, нохчийн къам аьлла вай цӀе йойла а хууш, и хӀума нисдича, суна схьахетарехь дика хир дара. Шен нохчийн литература хьехаран сахьташкахь студенташца хуьлучу балхах дийцира хьехархочо Алиева Заринас. Кегийрхойн инзаре боккха лаам бу вайн мотт пачхьалкхан тӀегӀане балийта, и цигахь чӀагӀбалийта, кхиийта. Дайнех хьосташ. Муьлхачу шарахь яздина ю иза? Иза ша лаьцна волчу хенахь, Сибре уггар нохчийн мотт дихкинчу хенахь, ненан мотт уггар нохчийн маттахь вистхила йиш йоцуш, нохчийн хӀума дихкина долчу хенахь, Арсанукаев Шайхис 68-чу шарахь яздина ненан мотт. Оцу заманахь цара шайн ненан мотт хьалаайба гӀерташ, цунах дош дита гӀерташ къахьегна. ХӀинца тахана хьовсал, массо а маьрша даьлла ду-кх вай. Нохчийн мотт вай Ӏедало ва Ӏамабе нохчийн мотт. Оха шуна мукъаг, шуна ша йолу хьелаш кхуллуш ду вай Ӏедал. Масала, хӀара вай университет, филологический факультет ду. Хьовсал, вай тахана и пена газет, хӀинца Пхьармат, ас шуна хьалха йийцина ю-кх иза, лицам кхетар. Цига Ахмадов Муса, Бексултанов, Абдуллаев Леча, Тагаев Сайд-Хьасан, уьш массо а цу юкъера хьалабевлла бу-кх уьш. Цара лардина оцу 70, 70, 75-чу шерашкахь, 80-чу шерашкахь, и нохчийн маттана дола дина нах бу-кх уьш. ХӀинца тахана цара хӀара шуьга тахана хьакховдийча, тахана аша хӀун дан дезаш ду? Тахана шу хӀун декхар ду? Шу санна студенташ ма хилий уьш, хӀинца оцу пена газетах лаьцна вай хӀун дийр дара вай, Милана? Тхуна дагадеана дикка хан яра студенташ юкъахь и пена газет дан дезаш дара аьлла. ХӀетахь а и нохчийн мотт Ӏедало охьатаӀийна бийца йиш йоцучу хенахь, цара хьа а лаьцна, шаьш яза а еш, ара йоккхуш, къахьоьгуш хилла ма хиллий. ХӀинца а дац вай нохчийн меттан хьалхе тоделла, хӀетахьчул маршо ялахь а, делахь а, денна оьшуш лаьтташ ду. Цундела кхузахь доьшуш дика нохчийн мотт хууш а, кӀорге бовш а студенташ бу. Цара хӀора кӀирнах цӀа язйина я баттахь цӀа арахецна, и пена газет арахоьцуш хилча, мелла а баьлла цунах пайда бер бара аьлла хета суна. И арахоьцуш хилча муха хир ду, цигахь массарна а деша, цу тӀехь хазахетар долуш хӀума а язъеш, забаре дийцар, я ша язйина стихаш язйеш дуккха студенташ бу юкъа къоман отделенехь. Цара язйина стих язъеш, дийцар язйеш, шорта хӀума а хир дара цу тӀе тоха. ТӀаккха и вай фольклор ю, хӀора шарахь студенташ вовшах тухуш, цу тӀера пайда эца мегар дара фольклорехь, цкъа зорбане арадовлаза, хаза хиламаш, хӀумаш ду, цу тӀера пайда а оьцуш, иштта арахецча дика хир дара аьлла хета суна и пена газет. Милан, и гӀуллакх оха хьуна тӀе а дуьллу, хӀунда аьлча хьайна тӀедиллина долу гӀуллакх хьо кхочушдеш ю аьлла билгалъяьлла а ю, хьуна накъосталлина хӀокху турпалига дехар а ду сан, хӀара ша язъеш ву, стихаш язъеш ву, кхуза вай юкъера студенташ бевза хьуна язъеш берш, бевзий? ХӀунда аьлча вай журнал, оргжурналехь зорбане бевлла а ма бу аша, оргжурнале зорбане валар иза воккха классик хила безаш ву тахана. Цунна и лакхара чулацам болуш стихаш, произведенеш хила езаш ю, хӀара турпал царах цхьаъ ву, турпал, ахь хӀун эр ду цунах? ХӀинца Заринас аьлларчунна тӀе, пен газет юкъадаккхар, и чӀогӀа мехала а ду, тӀаккха студенташ пайда оьцур бу аьлла дог тешна а ду, Дала мукъалахь. 23-чу апрелан нохчийн меттан ден аьлла а доцуш, хӀокху дешаран юкъараллин студенташна хир ду и ша дерриге язъеш, хьалхарчу курсера пхоьалгӀачу курсе кхаччалц шорта язъеш кегийрхой бу вай. Нохчийн мотт ца беза, буьйцуш бац алар, и суна цхьана агӀор хала хета, буьйцуш и безаш бу, и дӀакхайкхо эхье ца леаш, ца лууш, иштта сецаш, шаьш шайн сийсош бу, иштта дукхахберш мотт безаш, маттаца бала болуш шорта бала бу, Дала мукъалахь. Нохчийн мотт лаьттар а бу, ткъа и пен газета вай, Дала мукъалахь, хӀокху чу гулделларш, ций, кхин дӀакхайкхош арахь бисина, шорта бу чубахка лууш бисина бара. ТӀаккха цаьрга ала аьлла, пен газета, Дала мукъалахь, вай дийр ду. Интересно, ну, турпал, ахь суна хаьа, доккха гӀо-накъосталла дийр ду. Иза вай уггар хьалхара номера, Дала мукъалахь, вай арахецара 23-чу ден, апрель 23, нохчийн меттан ден леррина а хир ю-кх аьлла. Иштта теш ду-кх вай, Дала мукъалахь. И пен газета кхоллара иза тхан белхан чӀогӀа накъосталла ду, хӀунда аьлча тхан болх цуьнца боьзна ма бай. И нохчийн мотт тахана вай и бийцар, цунна йолу, цуьнца йоьзна йолу и халонаш, кегийрхошна юкъахь иза тесна латтар, иза хӀокху вай филологи факультет, цуьнца доьзна дац и, хӀунда аьлча кхузахь хӀара ненан меттан кхерч бу. Кхузахь болу студенташа иза нохчийн мотт Ӏамош бу, сан цхьана студентка элира-кх, хӀора ден аьлча, хӀора ден иштта Ӏамош бу, цуьнца йолу уьйр-марзо а ю церан. А вот кхин болу кегий нах буй вай, аренца вайна гуш сурт ду-кх иза, хӀинца школашкахь хилла со олимпиадашкахь. Оцу школашкахь долу хьал чӀогӀа ирча ду, Сайдас, нохчийн маттахь хӀинца шайга хаттар дича, царна хала бу олу-кх цара и Ӏамо. Нохчийн мотт шен гӀуллакхашца цу тӀегӀане хьала а айа, цигахь чӀагӀбан безачу белхех дийцира гӀараваьллачу филологин Ӏилманийн доктор, профессора Халидов Мусас. Иза Ӏаламат чӀогӀа тешна ву коьрта гӀулч яха тахана вай кхиахь, кхидӀа долчунна кхане шорта хилар. Нохчийн мотт пачхьалкхан бу аьлла, вай Нохчийн Республикан Конституцехь кхайкхийна бу. Российски пачхьалкхан Конституцехь оьрсийн мотт бу кхайкхийна, делахь кхечу меттанашна иза бакъо елла цара некъ битина. Амма Конституци тӀехь кхайкхабарх, хӀара пачхьалкх бу аларх, цунах пачхьалкх ца хуьлу, оцу матто кхочушдеш пачхьалкхан меттан хила хьакъ долу декхарш, гӀуллакхаш ца хилча. Оцу агӀор ду, нохчийн мотт шен пачхьалкх хиларе терра, цуьнан гӀуллакхаш кхочушдан аьтту бар, и ду-кх вай лело безаш болу некъ. Масала, гӀуллакхехь, гӀуллакхаллин мотт. И бохург ду пачхьалкхехь, вай республикехь законаш арадохуш нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь хӀума ца хилча ца долий, вайна хууш ду иза, делахь а цуьнца цхьаьна нохчийн маттахь хила дезара, массо а кхечанхьа гӀуллакхехь нохчийн мотт лелор. Масала, цхьа «Газель» чохь хилчи, муьлхха водитель оцу остановкехь сацаелахь олуш, нохчийн дешнаш эдеш, оьрсийн дешнаш эдеш, кегаре хуьлу-кх цунах. Ткъа хӀокху факультетехь иштта тхайн ма-хуьллу нохчийн мотт аргба, наггахь иштта дукха ца иштта мероприяти, хӀума еш а мелла а биц ца бан гӀерташ, масал гайта аьлча, масал гойтуш ду-кх вай, иштта аьлча, иштта хӀумаш лелан ду-кх кхузахь. Именно хӀара вай факультетехь, мелла а алсам ву кхечу факультеташка ваьлча, мелла а цхьа оьшуш санна хета-кх суна. Вайн маттан уггар хьалха суна дозалла хета вай хӀокху къоман отделенехь доьшуш хилар, иза коьрта хӀума ду, кхузахь студенташ алсам мел хуьлу, иза дика ду. ТӀаккха царна хӀинца йолчу хенан йогӀуш там язъеш йолу декъалдарш далахь а, кхидерг далахь а, хаза а язъеш, иштта язъеш хилча, язйина хьаяийтича, товш а, хаза а хета, и ша дӀайохьуьйтучу хенахь а вай къомаца а, маттаца а догӀуш дуй хууш, товш хуьлу. И студенташна хӀинца оха вай аудиторехь дина къамел де доьзна а боху ас, и чӀогӀа дика хӀума хир ду аьлла, хӀора дийнахь аьлча санна, маттаца догӀуш долу, цӀе Ӏамош долу керла дош далахь а, йоьшуш йолу керла произведени ялахь а, и нохчийн маттахь хилча, тӀаккха алсам бер бара аьлла хета суна, матте болу безам, йоьшуш хилчий бен цуьнан кхол ца ло безам, я йовза ца йовза, ткъа литература, шен къоман литература йовзуш ца хилча, мотт ца бойзу. Турпал ша стихаш язъеш ву, кхечу баккхийчу поэтех Ӏемаш ца хилчи, церан стихаш йовзуш ца хилчи, шегара стихаш цхьа кхачам болуш, чулацам болуш стихаш язлур а яц, цундела Турпална чӀогӀа дукха беза вай яздархой, цара язйина йолу произведенеш. Турпал, тахана хьенан стихотворени хаьржина ахь? Гадаев Махьмад-СахӀи, «Гуьйрен зезаг». Гуьйрен зезаг го Дала, борачу бацалгӀа юккъехь, селхана дегӀан куц кхаьлла, хӀун дора декъазчу ахь? Мох кхетча, хьоьсташ тӀе хийша, гонаха кхин накъост вац, малх кхетча, хьоьсташ тӀе хийша, эсала хӀолла а бац. Гой хьуна, цхьа а духьа даьлла, борачу бацалгӀа юккъехь, селхана дегӀан куц кхаьлла, хӀун дора декъазчу ахь? ХӀун ала веза поэт? Гадаев Махьмад-Салахь ша набахташкахь хан яьккхина хиларе терра, шен дахарх лаьцна, ша цхьалха висар, оцу зезаг куьце а далийна, шен сурт ду-кх цо хӀоттийнарг. Вайна дицделла, вай юкъахь хӀинца лелош доцуш дуккха дешнаш ма ду, вай ваьш хӀинца арайолуш йолу книгаш тӀехь вайна гуча а дуьллу уьш. Уьш дерриге вовшахтоьхчи, хӀумма къе бац вай мотт. И къе бу бохар, хила ма дезара теллина ца хилар. Долуш долу дешнаш дерриге гучудаьхна ца хилар, уьш лугӀаташ тӀехь гайтина ца хилар и ду. Кхечу агӀора къе бу аьлла, кхин хӀун бахьана хир ду? Терминологи яц аьлла. Терминологи вай баккъал аьлча, цхьа кӀорге дийцича, хӀинца хьагулйина вайн гучуяьлла дуккха я гем яц, масала, физикехь, химехь, кхечанхьа лелош, цхьацца долу дешнаш доцуш ма ца хуьлу дац, вай ду, массеран ду. ХӀинца оьрсийн маттахь санна физика, хими, кхин а кхиеш дӀахьехал терминологи гем яц вай. Делахь, дика кӀоргера болх бича, иза хиг хилар тоьшалла ду. Студентийн къамелашка вай ладоьгӀча кхийтира, кхарна шайн мотт хиъна ца Ӏаш, цуьнцара юкъаметтиг дерриге а долчу дахаре дӀахӀоьттина хилар, церан вайна гуш барт хилира нохчийн маттахь кхузахь пена газет арахеца воло, цуьнан сий чӀагӀдан муьлхха а болх кхочушбан. Нохчийн мотт оцу хьокъехь кхиъна а Ӏийр бац, хӀунда аьлча и интернет зӀенах хуьлийла, кхечу башхало яц, кхечу муьлххачу цхьа зӀенах. И цхьа хӀума дуьйцуш хьо велахь, хаам хир бу, и забаре хир ду, и хӀума дуьйцуш делахь, и нохчийн матте, муьлхха маттера гочдалуш ду и хӀуманаш. Гочдеш долуш дац, нохчийн хӀума нохчийн хила дезаш ду, вайн дайшна нохчийн хӀуманца еш хила деза забар. Кхечу хӀуманца нохчийн маттахь еш ца хила деза цара забар, тӀаккха и нохчийн мотт дебна а ца Ӏаш, вайн нохчийн дӀадахана ламасташкара, Ӏадаташкара вай дӀадахана хӀума, и дебар дара вайн, ялсамани даьржар дара вайн кегий нахана юкъахь. Кегийчаьрца дерг вай дийцича, аса кегийчарна нохчийн мотт хаийтар, нохчийн мотт дика хууш хилийта некъ кегийчаьрга шайга лахлур бац, и вай царал даккхийчара, баккхийчара лаха безаш бу и некъаш. Кегийчарна нохчийн мотт дика хьеха беза. Ткъа вай хӀун ду, дика, хьо мел дика хьехаваьлча, хьеха ца ло хьелаш хӀитто хьоьхуш волчунна. ХӀинца хӀокху университетехь, кхечанхьа, кхечу вузашкахь нохчийн мотт хьоьхуш бу массо а студенташ. Хьоьхуш хиларх пайда бац, 36 сахьт ду-кх цунна луш дерг. Цхьана семестрехь хьоьху иза. Оцу 36 сахьтехь нохчийн мотт шарлур ма бац. Тахана вай болх беш хилча, интернет, телевизор, телевидени бохуш долу хӀуманаш, вай компьютер, кхин дисина йолу хӀуманаш нохчийн матте гочдан гӀерта вай. Уьш гочдичи вай наха таханлерчу къомо тӀе а оьцур дац, и кхечу матте тӀеэцна хӀуманаш гочдан а ца гӀерташ, вай хилларг, вай дайша лелийнарг, уьш карла а дохуш, уьш вай ца хенара чкъурана довзийча, мелла а безаме а хеташ, тӀеоьцур дара аьлла хета суна, тӀаккха хьо гочдан волавелча, и гочдичи и тӀе а оьцур дац, де дуьйцур дац. И ша юкъадаларе терра кхечу къомо, вайн дуьнено буьйцуш болчу ингалс матто цхьа а шеко йоцуш кхечу матте дош тӀе а эций, шайн маттахь леладо и. А вай маттана и цхьа осал хета, и кхечу маттара дийцича, и иштта хила дезаш дацара. Оцу деза шерашкахь дӀаихна ю хӀинца тхан жимал. Уггар и дихкина хӀинца гӀалахь кхиъна ю-кх со. Суна гуш дерг хӀун дара, берийн беш, ишкол, ишколехь тхан перемена олу, цигахь а даже нохчийн маттахь вовшах дистхила йиш яцара, тхан директор оьрси яра, цо ма дийца, нохчийн маттахь ма дийца, шайн мотт бийца олуш. Цундела тахана суна, айса сайна, тахана хӀо яздархоша язйина йолу оцу произведенеш тӀехула айса сайна Ӏамош ю со и нохчийн мотт. Цундела и хала буй, и Ӏама ца лой бохуш долу и хабарш тахана суна уьш, ас юххе тӀе а ца дуьту, шена лиъча Ӏама а бийр бу. Ламасташ аьлла, юха цунна тӀедогӀур ду вайн, дукха хӀума тӀе ца догӀу вайн. Тахана ламасташ тӀера, Ӏадаташ тӀера дукха генаш ду вайн дӀасадоьлхуш. Оцу генаш юкъахь цхьана ган тӀера охьадужу гӀа тӀе а ца догӀу вай тӀаккха. Мода вайн тӀе кхиъна делча. ТӀаккха и синкъерам аьлча, цу синкъерамехь таханлерчу дийнахь вайн дукха а да ца дезаш долу хӀуманашкара ду. Тахана вайн цӀарна цӀе яхана волу этнограф волу Хасиев Сайд-Мухьаммад ма-аллара, тахана халха бовлуш бац, тахана кхийсалуш бу. ТӀаккха и синкъерамаш ца хуьлу, цунах халхар ца хуьлу. Хьалхалера заман чохь синкъерам, халхар, белхех хьаша да вечи, цхьана хӀуманна лераман беш хиллера, и лераман баре терра, оцу шеца халха йолчу йоӀа, и чекхъяьлла цунна сий деш хиллера. Ткъа тахана и охьа хиъна хаазай кхиниг юкъа а йоккхуш цунах тӀаккха. Доцца аьлча, эделла хӀума хуьлу-кх. Къона тӀаьхье вайн кегийрхой вай мохк, мотт Ӏалашбан, вай культура хазъеш кхио декхарийлахь бу. Цара шайн гӀарол лаккхарчу жоьпаллица тӀеоьцург хиларх вай тешна ду, иштта и рогӀерчу чкъуре дӀакховдорг хиларх, кегийрхойн бӀаьргашка хьаьжча, цу чохь йолу ало гича, цо дог дохдо.